Le faafofoga tatalo e, ina e silasila mai ia te i matou o ifo nei, ma talotalo ia te oe. Ia e sisila ia Iesu ma lona maliu, maliutiga. Ia e auina ia i matou o lou, lou agaga mai luga. Ia e fesoasoani mai ia matou talosaga nei. Ia tonu lava ona fai, ia sao lava ma lelei. Ia e sisila ia Iesu ma lona maliu, maliutiga. Ia e auina ia i matou o lou, lou agaga mai luga. Ia manuia tele ai o mea e faia e i matou. Ia saga tupu pea mai le fiafia ia Iesu. Ia e sisila ia Iesu ma lona maliu, maliutiga. Ia e auina ia i matou o lou, lou agaga mai luga. E mamalu oe, e paia oe, e silisili ese oe. Le Atua mai le vavau e oo atu i le faavavau. O le Alefa ma le Omeka, o le muamua ma le mulimuli, o le amataga ma le gataaga. Sana, aleluia, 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 ia viia le Tupu o Tupu, ma le Atua o le faavavau. Aleluia, o Ieova lona suafa, Ieova Nese, Ieova Rafa, Ieova Atonai, Ieova Eloi, aleluia, Ieova Sikenu, aleluia, Ieova Saloma, o Ieova Irae, aleluia. Praise God, e eseese ma uiga eseese ou suafa. Faaigoaina ma faasuafaina ai oe Tama i mea matautia ma le silisili ese e te faia, lou matautia ma lou matalasi, lou ofoofogia ma le uiga ese, haleluia, o mea uma e te faia ia laei oe i le viiga, ia pale oe i le viiga. Tumau ia te oe lou lava viiga nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Tatou ma lau afio i lenei taeao, valaau le loto faafetai, o lau au faamanuiaga felanulanu ai le malosi ma le ola. Matou tatalo faafetai tele, faafetai, faafetai lau upu, faafetai lou agaga paia, faafetai le mana o le toto Iesu Keriso. Haleluia, aumai ai lau faaolataga e aoaoina i matou ina ia o matou vaai ma le manino ma le totoa. Haleluia, i mea uma ua e fetalai mai ai, Tama, o lenei lava upu o lau Tusi Paia, o lau Afioga Paia e suesueina ma faamasinoina ai i matou. Haleluia, ina ua matou faitau ma faalogologo i o matou maua le ava ma le matau ma le migao ia te oe. I o matou fefefe le Alii o lo o soifua oe le Atua o le aoao o mea uma. Foi lava ia te oe le loto faafetai lenei taeao. Faamanalo lau auauna o le tagata agasala. Ona o Iesu. Amene, amene, ma amene. Faatalofa atu i le aiga i upega tafailagi i le atafa ma le itu o le kelope, viia le Alii e i ai le agalelei o le Atua. Talofa i lou aiga, talofa Tanuvasa family. Viia le Alii, agalelei atu le Atua i la mai lenei taeao, tapena foi mo tiute ma faiva ia galuega ma haleluia ma tofi faasino i lenei aso. Agalelei atu le Atua ia te oe le uso ma le Tuafafine ia Tasi, viia le Alii, faamanuia atu le Atua mo oe ma le fanau ma le aiga. Gata foi lea o i latou uma ua agai mai luga o upega tafailagi. Haleluia, o lo o i luga o le ala, ia viia le Atua. Ia faamanuia atu le Atua ia te outou o lo o agai mai e faalogologo mai ma e matamata. Faafetai foi ina ua fai lenei polokalame i lenei taeao ma mea e te fiafia e te faalogologo ai. Ia na o le Atua na te silafia mea uma, na, te, na o le Atua e te silafia lou loto. Haleluia, o mea uma tatou te naunau mo tatou vaavaai atu ina ia faatupuina le afioga a le Atua i o tatou loto. Viia le Alii. Ia, tatou i ai le upu a le Atua, faatalofa foi i falemai ma Haleluia, ma falepuipui o ai lava so o se tasi o ki mai lana laau ai foi se tasi o faalogologo mai falepuipui agalelei atu. Haleluia, maua e oe se faamalosi matagofie. E le o se tasi, e le o le tagata, e le o le faifeau, e le o se ekalesia, a o le agaga o le Atua manava atu ia te oe o i falepuipui. E le gata i lea utu puapua i le mana o le toto o Iesu Keriso ma faaatoatoa le malosi o oe o lo o e matamata mai i le falemai. Agalelei atu le Atua pe afai e te maua lenei polokalame lenei tuutuulima le afi. Haleluia, le uiga o le afi, o le afi o le agaga paia. Viia le Atua ina ia faapea ona tatou faalogoina le gaoioi mai a le agaga paia, susunuina foi o taotavale o tatou loto i mea faaletonu tatou te mafaufau. Le Afioga Paia a le Atua muamua le Timoteo, mataupu e 4 lea ua ou agai atu ai. Lea ua ou agai atu i le mataupu e 4. Ia, viia le Alii. Praise God. Le e faapea mai o o fautuaga o fautuaga mo mo tinā. Praise God, mo, mo nai tinā nei ua, haleluia, ua leai ni o latou taitoalua, a la ua nofo fua. Ia, viia le Alii, e le o se mea faapea se mea leaga lou toe fai o lou toalua, ae tatou faalogologo pea i le Tusi Paia. Ia, a o oe lava, viia le, aua ne i mū lou agaga faai lou ola magaogao atu i le tamaloa ma le fafine, a. O tatou, tatou oe, ua leai ni taitoalua, widows, a. Ia e le gata i lea, o i latou uma oe o o faafogafoga mai, viia le Atua, o i latou o taitai, ia po o tamā o le Ekalesia, ia e le gata foi lea o e nofo pologa, po o i latou oe o lo o tautua, o i latou oe o tautua. A, mea na e tau e tau ia, e fai e tau e atunuu i fafo i le taimi o le feagaiga fou, taimi o nofo pologa tagata, sa pologa e taumafai a tagata e fia faalogologo. Maua foi se avanoa e tuu ai le avanoa e faalogo ai tagata a o talatalanoa atu o Paulo. Ia sa aumai faatasi tagata, tagata alii sili atoa ma latou pologa. Sa aumai e faalogologo ina ia faigofie ona momoli le feau a le Atua, faigofie foi ia te i latou ona aoaoina ma faigofie ona aua ne i i se tagata e sola, aua ne i i se tagata e galue faatemutemu, aua ne i i se tagata e faai ia latou faia o le latou aiga e ono pologa ai o latou foi o le latou aiga lea. A. Manaia le afioga a latou. Aua e te aoai atu i se toeaina, a ia e aioi i ai peiseai o se tamā, o taulelea foi peiseai se uso. O loo matutua peiseai se tinā, o fafine muli foi peiseai o tuafafine ia, ma ia lē gaoiā lava. Manaia le faaamataga o lenei tusi a, tusa o fautuaga, o fautuaga a le aposetolo i lona atalii faaleagaga po o le tamai faifeau po o le faifeau laitiiti o Timoteo. Aisea? Ona aso e gata ai e oo mai ai ia Haleluia! E sosola ai tagata i le faatuatua, a lea ua taumafai le aposetolo lea na tatou oo mai ai i le i le faapea mai ai, a o lo o tautino mai e le agaga e o e o ese nisi i le faatuatua i tausaga amuli lea, lea e apoapoai mai ai le aposetolo i lona atalii. A, ua mavae ia tausaga e tele, ese le manaia tele a, o le, o le uiga o le tatou feapoapoai ma lo tatou fefaamafanafanaai. Ia e pei foi o lenei taeao alii Anthony, manaia mo i latou uma o mou mai, ese le manaia o le tatou faamafanafanaai i nisi foi taimi faapena. Pe a oo ina maua i tatou le upu a le Atua, o le isi vaega lea o le upu a le Atua, Aua e te ai tele le meli ne i te i ua e puaʻi. Leaga e i ai isi tagata a fai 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 ua maua ni mea latou te iloa ai le Tusi Paia, na o lea finau i isi tagata, na o lea faitaua i isi tagata faapena ina ua latou iloa se mea. A, ae le o se mea lea e moomia e le Atua e faapena le toatele o toatele o isi o tagata, aemaise le toatele o aoao le agai mai i aoga Tusi Paia. E omai ua latou iloa fai se mea, o le mea tonu lava lea e fai mai ai Paulo, e le o se faatoa aoga, e le o se faatoa lotu. Lea tatou eleele foi na uma, e le o se faatoa lotu, pei uma lava le mataupu e lua la e sau ai le mea lea. Ia na, po o le a le na e fai mai, e le o se faatoa lotu. Praise God. E i ai le tusi lea e i ai le, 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 le na ou agai atu ai. Na e fai mai. Praise God. E le o se faatoa lotu. Ioe. O tagata ia e o i le aoga Tusi Paia. Faatoa lotu lava le isi tagata ina ua alu e aoga Tusi Paia. A faatoa iloa ai lava lea lea tagata le falesa. Ae le iloa usitai matua. E ui lava la ina alu i le aoga Tusi Paia, e maumau le taimi. Foi mai foi, ua atili ai na faateteleina ai se leaga la ua sau ma le poto ua iloa faitau le Tusi Paia. Ua iloa se upu mai le Tusi Paia. Ae a? Ae le usitai i matua. Ae le faalogo i ona matua. Ua oo lava la ina omai sautau mai le faifeau la e na amata le lotu. So nai faifeau sa amatamata i faifeau o la e oo mai e le o ni fai e le o ni lotu na faapea na omai na aumai ai pei o te toatele o faifeau ia e ave. Aleluia, e pei foi o le matou ekalesia. Aleluia, o le mea na aumai e le Atua i le faaaliga tatou te tilotilo i ai. Fau ai lea o le ekalesia, fau ai, lea ala ina fai foi le polokalame a nisi o polokalame e pei ona tatou i ai. E le o so tatou poto la, e le o so tatou iloa la. A omai nei la le aualii ia na omai na aao mai le aoga Tusi Paia, oka, o le matua tele o le faasasalapa. O le matua te, ae matua le mafai lava ona fai se mea. Haleluia, e oo ai sina saogatupe faaeleele, e fefe. E fefe leaga foi na le iloa le Tusi Paia ae le ae le ae le i tofo i ai i le mea e taua o le galuega, o le galuega e ola ai le faatuatua. Ia lea la ua aumai pei o le uiga o le tala lea ua avatu, aua ne i o le o le o le aumaiga e Paulo o le afioga o le Afioga Paia a le Atua. Timoteo ia e vaai mamao, o le vaai mamao a o le fautuaga lea na tuu mai ia Timoteo ina ia tilotilo mamao. Lea foi faapea mai i le tusi lea, aua ne i inoino se tasi i lou taulelea, ia fai oe ma faaaoao i e faatuatua. Lea le mataupu e fa o le tusi a lea. Tele ia o aoaoga lelei le aumai mo i latou aemaise foi tamai aoao pe a faalogo mai se aoao. Faalogo mai foi se tasi, ae ese le fefeke, ae le o ae le ae le usitai. Haleluia. Ia, ua uma foi ina alu a lea foi sau toe alu toe talai. E te talai ia, ke fiu e talai. Aisea, ke le o ui le basic o le, o le, o le galuega a le Atua. O le a le basic? O lou alu e te, ia e iloa ma e tatalo i le Atua, faamagalo mai lou le, lou le usitai i lou uso matua. Faamagalo mai lou le faia o le mea lea. Amene. Te tatalo i le Atua, faamagalo mai au i lou faamaualuga o au tala, o ou mafaufauga. Haleluia. Ma mea ou te faia. E le mafai na e te, e te fiu e tamoe. Haleluia. A ia e fai atu i le Atua faamagalo mai tatou. O lea ua e sau loa la ua e iloa le Tusi Paia, ua e sau loa e lou loa i le Atua, ae aunoa ma sou usitai. E aunoa ma sou faalogo. O le mea, e tatou te mafai uma e tagata uma mea na, a o le fautua mai le Afioga Paia a le Atua, o le fautuaga mo i tatou. Haleluia, e pei ona fai mai e le aposetolo, e le o se faatoa lotu. Ia e iloa mai le amataga, faatoese i le Atua mai lou amataga faaletonu. E manatu mai le Atua ia te oe lou faapea, Tama alofa mai lou amataga faaletonu. Lea ua ou folafolaina lau tusi faapena foi au ia tatalo foi i le Atua e faamagalo mai se mea o faaletonu ia te au i lenai ou matua. Haleluia. Viia le Alii. Praise God. Ia te oe, faatoa ou faia se tala i lou tama, faatoa oo lea o sau tala i lou tama ina ua ou alu i le lotu. Le a le talafiu na e faia i lou tama? O lou foi mai ua lou foi mai e sa'u le loto ua ou le toe alu le ua ese foi ua ou alu le faaolataga. Ua ese le mea lea ua ou alu ua leaga sa'u lotu muamua le matou lotu. Te le i te le i maua se malosiaga. A lea ua i ai faamanuiaga a lea toe atu le ua atu. A ua ou sau ae manao le toeaina e ua matua le fiafia si ou tama, tautala atu ma le migao ma le ava. Matua oo a tala a le toeaina, ala mai a le toeaina, aemaise o ia la e vaaia le nuu ma tuua le nuu. Ala mai a le toeaina tago, o aku lea kipi lou ulu le koʻu. Ioe, ioe. Tapena mai toeaina me fasi ai ia. Ma tala loa ma lou gutu, tama, ua e fiu e aoao au. O a mea uma, ou te le faalogo. Ou te le faalogo i le tele o au, au, au faatonuga. Ae ou te faamalulu atu ia te oe ma ou faatoese atu ia te oe tama. O le igoa lea ma le suafa o Iesu Keriso ua ou malamalama i ai. O lou olataga lea. Pule lava oe po o le a le mea e te faia ia te au. Ia ae ou te faamaulalo atu ia te oe. A o lenei galuega ua ou alu, a le lotu lea ua ou alu i ai, po o le feau a le Atua ua ou faalogologo. Ou te le o alu la i tagata, aua na ou alu i tagata, e mau te sasala i to, ou te sala i sala nana sasala i le, Haleluia, ua e fetaui ma le nuu, ua omai faafetoai mai le nuu. Haleluia, ou te le iloa foi la i ai po o i ai se agaga faatoese o ia tagata i le mea na fai i le nuu, a ia i le matou nuu. Ae na ou alu ou faalogologo ai. A o lou faalogologo na o sau mau fai atu i lou tama, ae po o le a le mea e te faia ia te au. Pau le mea ou te faatoese ma faamalulu atu ia te oe. Tagi lou tama. Ese foi se mea sa mafaufau i lou tama. Haleluia. Aia, na ou vaai mai. Na ou iloa ua tutulu lou tama, ua tagi lou tama. Ou te iloa ona loimata mai le Atua. Valaau loa lou tama i lana fanau, po o ou uso laiti. Sole, ua e fai se mea a tau ai o afiu. Ua kaukala lou tama i le faaaloalo ia te au. Ou alu atu i tua, ou alu muamua au toatuli i lalo i le Atua ou te le i ai. Ou fai atu tama, agalelei lou aiga ma e fesoasoani atu i si ou tama. E oo la ina tuu le Malo ma ua oo ina matagofie le aiga. Ia ua faapena alu e fai le lotu. Alu e fai lau lotu. Alu e fai lau lotu. E agalelei mai le Atua ia te oe. Viia le Alii. Sa tele tagata faaamu auga tagata foi e ita ia ta ita. Aemaise la lou nuu aua foi o lou tama o le tuua o le nuu. Ae a, sa vaavaai atu ai i le Atua. Ou te le iloaina o fita ma faigata mea ia o le galuega a le Atua ta te ui mai ai. Viia le Alii ae na vaaia mea uma, ae na talepe mea uma i le maulalo o lo tatou loto, tatou salamo ma le faamaoni, tatou te le toe foi i tua i ni tatou. Mamata ai lava ona vaavaai atu i le Atua ia faamanuia ma ia viia le Alii nei ua oo mai lenei vaitau o le soifuaga ma le olaga. Ia ua aumai e le Atua lona mamalu ma lona silisili ese ma lona matagofie. Ua agalelei mai le Atua, agalelei la ua, ua savali ma le tilotilo i le Atua, ua agalelei le Alii. Haleluia, savali ai ma le loto faamaoni. Lea ua ou faamalosi atu ia te oe, leaga o le tele lea o tatou a tele ina tatou iloa le Tusi Paia, tatou le iloa lea o tatou matua. Tatou le toe fia o le fai ni mea e fai i le aiga. Viia le Atua. Tatou vaavaai o mea ia e iloa ai le manuia ma le oa ma le tamaoaiga faaleagaga o le Atua le tatala mai ia te i tatou o mea e fai tonu o tatou. Aemaise mea le fai tonu tatou aiga. A faapea mai se tasi e leai ni mea faapena o faia le Tusi Paia. E ese a mea e fai i le atunuu, e ese Saina, ese Initia, ese Vietnam, ese Pakisitana, ese i, i, i o le a, UK, ioe, ese Vietnam, ese, ese uma, ese Tonga, ese Fiti, ese, ese uma aganuu. Ae a, o mea uma na fau e le Atua, o lea tupulaga ma lea tupulaga, o lea aai ma lea nuu, o lea motu, o lea malo ma le atunuu, tofu i latou ma mea uma latou te faia e viia ai le Atua. Kau ki aku ma ni tala faapea mai e leai ni galuega faapea e faia i luma o le Atua. Pei o isi ekalesia ia e omai ma latou tala fai mai e, e le e le ava i ni matua fai mai ua e leai se mea la e pei o le aumai le tala fai mai Iesu e leai ni ou e leai so'u tinā leai so'u Haleluia leai so'u uso leai se toafine e leai e leai e le i taua mai e Iesu se tamā a leaga o tatou iloa tatou tamā ia le ae la e tau mai e Iesu e le pe afai ke ua e faasilia lou uso faasilia lou tinā faasili lou aiga ae laitiiti ia Iesu. O le uiga lena. Viia le Atua. Le la ua tatou o mai, aua e te aoai atu i se toeaina, a ia aioi atu i ai, pei se i se tamā, o taulelea foi pei se uso. Toeaina e, aua e te aoaoa toeaiina i tama e matutua atu ia te oe. Ioe, e oo foi i taulelea, aioi atu i ai. Pei o le uso, a. Pea na e faia i lou uso, fai faapena foi ia taulelea o agai mai po o le autalavou o agai mai totonu o le ekalesia. Viia le Alii. Praise God. Sau le tulaga tau loomatutua, pei se ini tinā, ia pei o le tinā, pei o le tamā. Ia e ava i toeaina pei la e ke ava i lou tama. Ae leaga e te aua ne i ava na o lou, a le mafuaaga na o le mea lea na faatoa uma nei ona ou fai atu ai. Haleluia, e leai sou tinā, e leai sou uso, e leai sou tuafafine, a o le faia le finagalo o le Atua. Tala na Iesu, se le oa ma le tamaoaiga. A oo la ina ia te oe le Agaga Paia e faasoasoa mai e le Agaga Paia ma faamatalatala e le Agaga Paia, e maligi ou loimata. E te lagona lou maona ma lou galala, o lou galala sa e i ai. Te faalogoina le faatutumuina e le Atua. Haleluia, le oa o le Atua e faapea ona aumai ia te i tatou. E oo i lou matua fafine, haleluia, po o tinā muli, po o tinā laiti, lea e tau mai o, o fafine muli foi, pei se i o tuafafine. O tinā muli o toalua o isi tagata, ia po, aemaise foi tinā ua leai ni a latou taitoalua. I o tatou ava i ai, i o tatou fai mea lelei i ai. Ia ava i fafine ua oti a latou tane, o e ua ausage lava. Ia vaai. Oti le tane leai se fanau, o e tagata ausage loga e oo le mafaufau, ausage le mafaufau, ausage le loto. A o le tatou faamalosi, haleluia, ma tatou tufatufa le Afioga Paia a le Atua, o le a fai lea ma laei o nai o tatou aiga. Le aufaigaluega paia a le Atua e viia, e viia, e viia ai le Atua. Ah. Ia. I toeaiina o lau ekalesia. O le finau vale ia a o le pei o mai a mo latou uiga faelele sa i ai le ioe faapea o latou e totoa i o latou aiga, totoa i a latou mea o i ai, ae toa ona le inupia. Ngā a. Faapena le olaga a. Faatoa poto nei a ua oo i le taimi ua matua la oti, ua oti atu, a lea ua poto. Ae faafetai i le Atua ua poto. E oti ua sau i le Atua. Po o fena o le Atua na te silafia le loto atu ia. A o se toeaina na fai ma pei pei faele kau e fai ma sasa, a o se olioliga na o lou loto ona o le toeaina lena. Haleluia. O a mea sau e, e fai e faapena e pei e faa pei e le uiga na faamaualuga, o le uiga o tatou te masani ua tatou iloa atu leaga o lea ua tatou i le agaga. Ae a? Sa aumai e le Atua le faapalepale ma mea uma, fesoasoani ai mo ia. Ua iu na tulai mai, tulai mai lona matua, tulai o se faamanuiaga i totonu o le Ekalesia. Ua ou te manatua ai a le upu lea a le Atua ia, aua tou te, haleluia, ia aioi atu i le pei se i se tamā, aioi atu i toeaina pei se tamā a. Ou te faafetai la i le Atua e maliu atu le toeaina lea. Oh, praise God. Na maliu i Niu Sila, na ma o i ai last year. Oh, the beginning of this year. I le amataga o le tausaga nei na ma o ai i Niu Sila. Matou o faatasi i le taimi o le Kerisimasi i Niu Sila. Ae matou e o atu i le amataga ia Fepuari. E te au ai se toeaina. Oka. Ta te vaai faamanuiaga a le Atua. Ta te vaai le oa o le Atua ma le tamaoaiga o le Atua. Viia le Alii. Ta te vaavaai ai i le maliu o se toeaina o. Haleluia, vaavaai atu i tagata sa sa vavamamao ma valavala. Ae faatumulia le oti o se toeaina. Viia le Alii. Ta te iloa ai le Haleluia, e tosina mai e le Atua loto e omai e faalogologo po o le a se molimau a o le a se tala a le Afioga Paia a le Atua. Viia le Alii. Haleluia. Fuaiupu lea e fa, afai foi o i ai se fafine ua oti lana tane, ma ni tama po o fanau a ana, ana tama, ia aoaina i latou ia muamua ona agalelei i lo latou lava aiga, ma, ma taui atu i o latou matua, auā o le mea lelei lea ma le malie i luma o le Atua. Haleluia. Mea tatou te faia, tatou te e fai pe afai ua i ai ni fanau a lea tinā po o se tama ua oti, a ua, ua, ua oti le tama le tinā, ia fai faalelei le tinā la e totoe. Po o le tama, ia fai faalelei, a maua ni o latou aiga, ia agalelei ma ia faapena ona vaai le isi toeaina, a faapena o le mea lea e finagalo ai le Atua. Faapena i tatou. E silisili le aiga o le Atua lenei fuaitau, ina ia o tatou faia mea silisili e saga viia ai le suafa o lo tatou Tapaau o i le lagi. A o lea ua oti lana tane, ua ausage, ma ua tuua toatasi, ua faamoemoe ia i le Atua, ma tumau pea i le faatoga ma le ma le tatalo i le pō ma le ao. A o le ua oti lana tane, ua ausage ma ua tuua toatasi. Ua faamoemoe ia i le Atua, ma ua tumau pea i le faatoga ma le tatalo i le pō ma le ao. O nai fafine, o nai o tatou tinā ia tatou te tilotilo o lo o saili manuia. Mea na tau o le saili manuia, o fautuaga lea tatou te i ai. Haleluia, a o tatou i ai le malosi ma le ola, ina ia faatupuina faamanuiaga a le Atua i totonu o lana fanau ma ia tafe atu. Ia tafe faamanuiaga so o se vai a le tafe. Ia e i ai le mea na o le palapala ma eleelea ma eleelelei. Ae tatau na tafe. Haleluia. Haleluia. Arise and shine. E le gata i ni tatou tulai ae pupula atu, malamalama atu, susulu atu. Viia le Alii. Ina ia, ina ia maualuga, maualuga ma silisili ese se viiga o le Atua e maua mai lana fanau. A o le fiafia i la le tino, e ui lava ina ola, ua oti. Oh, sole. Ua manaia foi le mea lea, alii. Viia le Alii. Ia, toe faafofoga mai. A o le fiafia i la le tino, e ui lava ina ola, ua oti ia. O lea tatou te ola. Afai te fiafia i mea o le tino, haleluia, ae te le gaua'i i le upu a le Atua, ia lea ua tatou faalogo, e te ola ua e oti. O le manaoga lea ia tatou gaua'i i le Afioga Paia a le Atua, ma ia o tatou vaavaai atu i manuia o le Atua. Gaua'i, manaia le fuaiupu lea ua ou tau atu ai. Na o le pau le fuaiupu na ou faalogo ou te masani ona ou faitau ai i le fasi faitau lea. E i o i le galuega a Roma, o Roma le mataupu e 8. Pei o le, ia na, ah. Praise God, a lea ua toe maua atu i viia le Atua. A o le fiafia i la le tino, e ui lava ina ola, ua oti. E aumai mo tatou faifeau, e aumai mo i tatou le aufaigaluega. Haleluia, tatou fiafia talia mea mai tagata, tatou fiafia talia mea mai le Atua. Haleluia, praise God. Na o mea o le tino e aua le galuega a le Atua, e tatou te le fiafia e faaola agaga o tagata. A oo ai ina e ita, e te matuā ita le mafaufau a le tagata lea, e te le i sau, sau e, e oo mai le ita ia te oe. Ae a e ita aua e te agasala ai. Pe a le fiafia, faatonu atu, faatonu atu, faatonu atu. Ae a, e le se mea e te agasala ai, fai le faatonuga na fai mai faatonu, aoao. Haleluia. Aoai, ia i ai le agalelei o le Atua, ae le o se mea tatou te tumau ai se mea e le talafeagai. A o le fiafia i la le tino, e ui lava ina ola ua oti. A fai atu lava la e faaletino le olaga o tagata ia e fai atu i ai. Ia lea ua fai mai le Tusi Paia, e ola ua oti, e le na, na ola a o la e savali mai ia le ola ua oti. E oti. Manaia lou ola ma iloa le Atua ma e ava i le Atua. Migao i le Atua ma fai le mea lea e manao ai le Atua. Ae le na ona faapea e te fefe i le Atua ma e ava, ae ke le faia mea lea e finagalo i ai le Atua. Fai mai oe e te ava i le Atua, oe e te talitonu i le Atua. Talitonu faatino mea fai mai. Ua fai mai o le ola i le tino, a o le fiafia i le tino, fiafia e fai mea ia o le tino, le inupia, o le ai kapaa, ai maluaga, faikaaga mulilua, o le a le mea e oo i ai, ua oti. E ola ua oti. Oka le aulelei o lea fuaiupu. Tatou o ese, mea o lou nofoia e ese lava le toalua la pe ana ou fai atu ia te oe, tatou faitaaga ma le mulilua. Tatou o ese ai. Ia le Alii, sa tatou ola ai. E le faapea tatou te le i ola, sa tatou ola ai. Ae ese le manaia o le tago o le Atua e ave oe i o i le mea lea, fai mai le Atua ou te avea oe i le mea na e te loto e fai. E le i faasaa e le Atua. E manao le Atua e te alu la e fai. A o le manaia o lou faiga, na e foi mai lea, foi mai i le talitonu ma le loto faamaulalo i luma o le Atua. Salamo i luma o le Atua, ma e faapea atu, o au le tagata agasala. Sa fai lava lou loto, sa ou manao seia ou alu i le mea lea, lea ua ou oo i ai. Hallelujah. Praise God. Lea ua ou manua. Tama, ia foi mai loa foi. Ae a e foi mai lava e te falotolotolua ma e fealualuai lou mafaufau. Hallelujah. E le finau se isi ma le agaga o le Atua. E te le finau i le Atua. Tatou te le finau. Fitu. Ia e matuā fai atu ia mea, ina ia le matauleagaina i latou. Ia lea ua fai mai. Aoao le Tusi Paia ma fai tagata uma. Faamalosi tagata uma i lea fuaitau. E te ola, ae te ola le matau i le Atua, e te ola ua e oti. Ke fealoloa e, e ke ola mai ua e oki. Leaga e te le matau i le Atua. Viia le Alii. Praise God. Ae afai e le tausi e se tasi i lona aiga, afai foi e le sili ona tausi i e mau ma ia, ua faafitia e ia le faatuatua, e sili foi lona leaga i le ua le faalogo. Ia, se i faafofoga la i ai. Se i toe maua mai lava le mau lea. Ae afai e le tausi e se tasi i lona aiga, afai foi afai foi e le sili ona tausi i e mau ma ia, ua faafitia e ia le faatuatua, e sili foi lona leaga i le ua le faalogo. Tagata e le o faalogologo le upu a le Atua, e sili ai le leaga o oe pe afai e ke faalogo le upu a le Atua ae ke le faatinoa. Sili le leaga o tatou tatou faalogo i le upu a le Atua, ae tatou te le faatinoina le mea ua fetalai mai ai le Atua ia te i tatou e ao ona e soifua ma ou ola ai. Praise God. E sili atu la le leaga o tatou lea e e faalogo nai lo le tagata le faalogo. O le uiga o le le faalogo e le i faalogo lava le tagata i le upu a le Atua. E le fiafia e faalogologo. Aleluia. E le i oo i ai lona malosi i le faalogologo. Matafa a mani matautia filo talofa talofa manuia atu le Atua i le agai mai. Ia agalelei le Alii e, e, e tau maua mai. Haleluia, mea uma tatou te faia. Haleluia. Ae afai e te le tausia lou aiga. Aleluia, e te le tausia lou au aiga, faafitia e fa, ua e faafitia le faatuatua. a sili lou leaga nai, e sili lou leaga nai lo le tagata le faalogo. Tagata le fai atu a le upu, ae le, e sili la le leaga o oe sa e faalogo e tau gaoaoiga oe, a lea ua e foi lua tutusa ma le tagata lea. A fai la lua points ma fai lua pasene i le mea e tau o le leaga, Aleluia, e sili atu le tele o ou pasene i lou leaga, 100% lou leaga, a o le tagata lea pe na o le 5%. Aisea? Viia le Alii. Leaga o oe na e faalogo ma e fiafia i le upu a le Atua, ae te le o faatinoina. 9. Aua ne i faitauina se fafine ua oti, aua ne i faitauina se fafine ua oti i lana tane seia oo, seia oo i ona tausaga e 60, sa toatasi foi lana tane. O lo o tauleleia foi ona o ana, tau, o ana galuega lelei, pe afai ua tausia e ia ni fanau, pe afai ua na alofa i tagata ese, pe afai ua na mulumulu i vae o tagata paia, pe afai ua na agalelei atu i e ua puapuagatia, pe afai ua na tausisi i galuega lelei uma lava. E tusa o tagata ia, o tagata ia o le Ekalesia e faautauta i ai. Nai fafine ia ua oti a latou tane. Ah, ua oti a latou tane. Ia ia agalelei i ai mo i latou ma ia ave i ai le, le agalelei silisili ese ma ia ae aua ne i faaaogaina nai tagata ia, viia le Alii, 69, aua ne i faitauina se fafine ua oti lana tane, seia oo i ona tausaga e 60, sa toatasi foi lana tane. Ia, ah. Kasi le kage, seia oo i ona tausaga e 60. Ia, ia le Atua. Ia ona oo lea o se faasoa foi lele. Ne i te i ua alualu toe fia fai sana tane ia ua. Ia le Alii. Praise God. Manaia le afioga a le Atua e faaola ia te i tatou. Ia o tatou fai lelei, nai fafine ia a, a o le tele o tinā i totonu foi o le matou ekalesia ua oti latou tane, ese le galulue. Ese le galulue. A o le manaoga lea ia o tatou fai faalelei. Hallelujah. Praise God. Ina ia i ai le agalelei o le Atua. O lo o tauleleia foi ona o galuega lelei. La e i ai le taulelei ia te ia, galuega lelei na te faia, pe afai ua tausia e ia ni fanau, pe afai ua na alofa tagata ese. O le tagata ese le tau na toa, ia o le tagata o le sa Levi, a, ia o tatou, ia, e le ni sa Levi, o le tagata ese ia te i tatou. A, praise God. O, o, o tagata ia ua faifeau nei ia te i tatou, e tau e tatou o tagata ese a. Ia, o tagata na viia le Alii, a o le manaoga lea o le Atua ina ia amata ia te i tatou sa Levi, ona o tatou uluai agalelei i tagata uma lava e ao ona tatou faatinoina a vaega e tele faapea tatou o le sa Levi o le tagata ese. Praise God, viia le Alii. Ia sao lelei le afioga a le Atua pe a tatou vaavaai i le tagata ese lea i le taimi o le a o le sau o le tagata ia te i tatou. A o le tatou mafutafuta faatasi i le taimi o le faaolataga, ua le ese ia, ua leai se pologa, leai se saoloto, ua leai ni tagata ese a, ua tasi i tatou pe a tatou o mai i le galuega a le Atua. Seiavagana nai nai ekalesia ia e pei o ekalesia ia lea e o agai i nuu ia faifeau, ekalesia e le o e ia, ia agalelei ane pe a e faalogologo mai. Viia le Atua. A o tatou, o galuega a le, a le, a le, a le faifeau, e manuia ai le ekalesia. O lau faatinoga, e manuia ai le tilotilo mai a tagata. E le manuia le tagata lea, e manuia oe i le tino. Haleluia. A o le manuia faaleagaga, e tatau ona manuia i le mea e te alu atu i ai. E te tautala atu. Haleluia. E te alu fai le lotu. Praise God. O mai tagata, o se manuia e se matautia le manuia i ai oe. Lou ala atu e le o i ai se ekalesia. A o le galuega na aumai e le Atua pe te mafai ona fai le galuega. Ia le Alii. Lea ua tatou vaavaai atu la le faatinoga o le galuega. Ia, ia faamanu le suafa o le Alii. Amene. Viia le Atua. Praise God. 11. A o fafine muli ua oti a latou tane, aua le talia i, i latou, auā pe e fia saoloto i latou, na iā Keriso, ona fia nofo tane ai lea i latou. Ia, lona uiga o nai tinā foi ia ia aua ne i ave i ai ni tofi pe se o le agaga lena o le feau. Ne i te i ua vae lagoti o tinā laiti e le faapea o ni tinā faapea o le a ola atu ai ia Haleluia o tinā e laiti i o isi tinā ua feoti a latou tane tai 30 tai 40 ia le matutua. E le kaikaiga a foliga e tinā na le alu atu ae tau le 70 tausaga o nofo fua. E fia e fai lona toalua. A o nai tinā ia matutua le faapea mai e 60 ona tausaga, ia ia faapena ona i ai le agalelei o le Atua mo i latou. A o tagata ia malaiti e toe fia fai foi sona toalua. E toe tau loa i se tagata e la e vaai atu e fai lana taavale, ia faapea ta fia afe taavale a le taavale a le tamaloa lea. Ia na alu loa la ia lea. Pe ala atu foi tau ai i le faleoloa ae faapea mai le faatau oloa. Ia e te sau e fai lau, e te sau e, ia na amatamata atu ai ia lea faapena a alu atu ai ia lea teu le faleoloa ma faapena fai le pisinisi. Ia ma fai pisinisi atu ai ma le tamaloa e ona le pisinisi. Ia, e tu le fai mai le afioga le Atua. A o fafine muli ua oti a latou tane, aua le talia i latou, e lona uiga aua le talia i ni galuega foi a ia e pei o le tiakono o le aoao faapena a, ae tuu pea i latou e se ia matutua. Ae aua e toe fai a latou tane, ae ese le manaia. Ese le, ese le oa o le, o le afioga a le Atua ma le tamaoaiga tatou te le sese ai. Tatou te le fememeai ai. Fai mai la ia le praise God. Hallelujah. Hallelujah. Aua le, auā pe a fia saoloto i latou na iā Keriso, ona fia nofo tane ai lea o i latou. Ia o le taimi e fia saoloto, o e, o la e saoloto, ae a oo le taimi e fia nofo tane, leaga la e alu lona mafaufau o le fia fai toalua, la e foi fia alu e fia, ioe, fia maua sona toalua e moe ai ma, ma, ma pulupulu ai, ia faapena, a, e le o se mea leaga. A o le tatou iloa, o le tatou talanoa, o le talanoa i le ola ma le tatou talanoa ina ia viia le Atua i mea tatou te faalogologo i ai. Fesoasoani mai le Atua ma faalautele atu e le Agaga o le Atua i lou finagalo ma lou mafaufau, Lana Afioga Paia. Fai mai o fine muli ua oti a latou tane, aua le talia i latou, auā pe a fia saoloto i latou na iā Keriso, ona fia nofo tane ai lea i la, o i latou. O lo o i ai le faasala ina ua latou lafoai i lo latou uluai faamaoni. A, mataulia o le taimi na e alu ai lona mafaufau, ia la e manaia e alu ua saoloto foi ia lona talana Paulo. Ua talana le Afioga Paia a le Atua ma le faamalosi mai le aposetolo ua saoloto. Ua saoloto mai lea, ua saoloto ua oti lona toalua. Ua o le fai o lou toalua la e saisaitia oe. Pei lava la e te loka oe le falepuipui. E saga e alu atu ai. Ioe, e faapena le tamaloa i le fafine, le fafine i le tamaloa. Ia, le mea lea tatou te ola ai, tatou te ola faasasalapa ma, fa, ma ia, o le taimi na tatou ola ai faapena, sa mafai ona tatou faia aua e tatou te le i omai i le Alii. A ua tatou tutū i le mamalu o le Atua ma momoli le feau a le Atua e auina atu le feau a le Atua i le mea e agai ai, e agai i ai. Tatou te tu i le mataʻu ma le ava, tasi lou toalua. A, tele le mau teine, tele le mau, ma le mau kamalolo e faasese mai ia te i tatou, a ia tasi, tasi lou toalua. Ale, o lo o i ai le faasala ina ua latou lafoai lo latou uluai faamaoni. Ia mataulia ua leai se a, aleluia. I ai taimi e sau ai le tamaloa le lau o lua o lua momoe solo mo atu i mo sau lua ioe e te le o faamaoni a ua e lafoai lou uluai alofa i lau tane se i vagana ua faapaiaina oulua. E le na o lea, ae masani foi i latou ma le paiē e feoai i lea fale ma lea fale, e le, ia e faalogo mai i le isi vaega lea, a oo ina paiē, le laga lea o le fafine ua le isi toalua a, o lea ua fai mai o le paiē ia, o le, ea, ea, alii. E feoai i lea fale ma lea fale, le gata foi ina latou paiē, ae soona tautala ma matamata fua i galuega a nisi. ia ma tautala i mea e le tatau. O le mea na e fai e fafine laiti, o lea ua faalogo mai fafine laiti, e feofeoai solo atu i lea fale, atu i lea fale. E le na o fale la o le tou aiga ae malaga mai tiga le mamao e te si oso ai lau taavale e loo fea e te valaau mai sau na ta o atu. Ae atu na o le tautala. A o le tautala a la e faaupu mai e le isi teine la ia ia oe i le isi tagata a lea o mea na lea ua ou fai nei o le Ia, ma latou ai fua ai fua meaai a le la aiga ma latou fua vaavaai galuega a le isi, ae leai ma ni ana galuega e tatau ona fai. Ua foi ua augata ma pai e ua le alu, ioe, ua na o le fealualuai solo, ua na o le nofonofo solo pei o se moa suesue moega, a, pei faapena le uiga o le tala lea le fai mai. Pei o le moa feau faavalevale ala atu i o tau ala atu ai e tagata fuamoa, ai e le isi fuamoa, ai e fuamoa, a, fealualuai lava lea o le moa ua faavalevalea. Faapena le uiga o le fafine laitiiti lea e talanoa mai ai le Tusi Paia. Aleluia. Ia, ua na o le aku ia faapena. O le tele lava o tala la e talanoa, e le o ni tala lelei. E le o talanoa i ni tala Tusi Paia. E le o talanoa foi i ni tala e a, a la e talatalanoa, talatalanoa i le tama lea, i le teine lea, ia, a lea la toe puluki atu i ai le teine lea, a po o le tamaloa. E le o se mea e Excuse me. Ia, lea fai mai ai le Tusi Paia ia te i tatou e ao ona tatou vaavaai nai fafine ia, ia, e le o se mea leaga. A le toe faamalosi ma talanoa mai le Tusi Paia i le soifua ma le olaga o le ituaiga tinā lea. Faamaoni i le Afioga a le Atua. Faamaoni i le Afioga a le Atua. I isi fafine fai mai e le faaluaina, e le faaluaina. Na ou tagua le tamaloa na fai ai le tala a le fafine na fai atu, susu mai toe fai lau tala. Na ou fai ae le fafine, susu mai e toe fai lau tala, e uma ane sole oka, uma atu lea toalua oso i lea toalua oso, ae na fai le tala, e le faaluaina. Na alu a ia ma lona faasala ma ana tala, ae na ou fai atu, sole toe fai lau tala. Aua ne i e toe faia le upu lena. E ke laitiiti ola, laitiiti le fafine. Ou te iloa la faatoa maua le 50 o ona tausaga i le taimi pe le i 50 foi. Ioe. A o le tala lena. E uma atu le toalua, pe a ma le toafa, toalima isi toalua na fai. A la e pupula atu i ai ou maka. Ua le fia sau ai i le lotu. Ioe. Ia e faafetai o la ua ua ala atu e, ia, la ua alu i le lotu. Viia le Alii. 14, O lenei ou te loto ia nofo tane o fafine muli, ia fanau ai tama, ia matai o latou, ia, ia matai i latou i o latou aiga, ina ne i tuuina atu i loo tetee mai, mai se mea e tasi e tauleagaina ai i latou. E le ua manao. Manao e fanau e te alu e fai sou toalua. La e manaia o la e tatalo mai fai sou toalua, ae fai faalelei e te alu i auala o le Atua, auala e uia ma le matagofie. Ae le o lou alu faapea faapea ua e saoloto, saoloto pule a lea tamaloa nei le isi nei po, le isi lua vaiaso fai atu tamaloa. Ae ese e te maua totonu o le faleaiga o la foi aai mai ma le isi tamaloa. O se mea faapena. Mo le manaia lea lea fai mai ai le Tusi Paia. Aleluia. Maua latou tama pe matai o latou. Se manaia o le upu a le Atua sole o se koa Samoa le, o le, o le, o le olaga faa-Samoa. Matai i latou i o latou aiga, lau fai mataitai. Ina ne i tuuina atu i loo tetee mai se mea e tasi e tauleagaina, taule ina i te i ua osofia le tiapolo a. Manaia na ua i ai le tiapolo la pei la le mea la fai atu o le tautala i upu le tautinoga. Ae uma ifoga, ia o le matua kaa o le olaga. Matua faavalevalea o le olaga. Matua faavalevalea o le olaga. Auā ua uma le auā ua uma le liliu eseina o isi ua mulimuli iā Satani. Ia lea ua aumai. O isi tagata e faapea, ola, ola le anoano. Mulimuli iā Satani. A lea e manao ia e ola faapaiaina, ia e ola Vaavaai i le Atua ia e ola iloa le sui le mea o lo o fetalai mai ai le Atua ia te i tatou. Praise God. Ai se tane faatuatua po o se fafine faatuatua o i ai ni fafine ua oti ia latou tane, ia latou tausia i latou aua ne i mafatia ai se ekalesia, ina ia latou tausi fafine ua ausage lava. E le la o le mea lea e faatau mai foi i fafine latou ia o le ekalesia. A. Ai se tane ua faatuatua, ai se tane faatuatua po o se fafine faatuatua, o i ai ni fafine ua oti a latou tane, ia latou tausia i latou aua ne i mafatia ai le ekalesia, ina ia latou tausi fafine ua ausage lava. Afai e i ai se fafine ua oti lana a, ia aua o le mea lena e fai e le faifeau e alofa atu le faifeau i le tagata la e Ae manaomia le ia o lana fanau e tausia a. O nai isi aiga o fanau e nonofo le isi fafine ma le tamaloa, ua oti le tamaloa, ae i ai le fanau a le tamaloa. Pe oti foi le fafine, a o la e i ai le fanau a le fafine. A. Tagata la na e tatau ona tausia lelei, fai faalelei i o latou tausia nai o latou aiga. Aua e tatau ona fesoasoani i ai le Ekalesia i tagata na. Viia le Alii. Pe afai e leai ni a latou galuega, e leai ni mea o e maua ai se mea e fesoasoani mo i latou. Viia le Alii. Viia le Atua e tatau ona ave i ai se faamuamua foi po o se fesoasoani a le Ekalesia mo nai tinā na a. Viia le Atua. O le manaia lea o le tinā o lau fanau, aua la le tinā ua oti pei foi o le tinā, pei ai lava la, haleluia, aemaise foi tinā o la e soifua ua ua oti lana tane pe oti le tinā. A ia i ai lau fanau e tausia ia faifale ina ia tausi lelei oe, aua ne i tigaina ai le Ekalesia pe o se uiga lea o le feau a le Atua. O lona uiga ia aua ne i faapea mai ia le faifeau, ia o se mea lea ave nai o tatou tinā ia ua oti a latou tane, ave i tamā ia ua oti o latou taitoalua. E leai, aua ne i faatinaina le Ekalesia, a ia fai ma le poto ia tatou iloa o a tatou fanau e tausia i tatou. Viia le Alii. Aleluia. Lea faapea mai, ai se tane faatuatua o se fafine faatuatua o i ai ni, ni fafine ua oti a latou tane. A, ia o lea kākou, kākou ala i ai ia nisi fafine o fanau o kākou. Faapena, faapena, ua, ua oti nai a latou tane. Ia tausi lelei e i tatou. Ina ia aua ne i mafatia ai le Ekalesia, ina ia latou tausi fafine ua ausage lava. Tagata ua leai se faamoemoe. Haleluia. Pe ai foi e leai sana fanau. Ituaiga tagata lana a Ropeta Pele Masina, malo le usu. Malo le fai tatalo. Tagata lana e tau tatou keaina. Tau tatou vaavaai maualuga i ai. Ia i ai le faamanuiaga a le Atua ma i ai le paia le Atua. Viia le Alii. Ia, ia i ai le agalelei o le Atua i lenei taeao. Haleluia. Ina ia mafai ona tatou iloaina le upu a le Atua ma le fetalai mai o le Atua i lenei taeao. Praise God. Haleluia. O toeaiina o e pule ia, ia tauaogaina i latou ma faateleina atu i ai o le mamalu ae faasili i e galulue i le upu atoa ma le aoao atu. O le talanoa mai i toeaiina, toeaiina o le a? Toeaiina o lona uiga toeaiina o le Ekalesia. Toeaiina o faifeau. Aleluia. O lea fai mai ia, ia i ai le agalelei o le Atua, toeaiina e pule lelei, ia tauaogaina i latou ona faateleina atu i ai o le mamalu, ae faasili i e galulue i le upu atoa ma le aoao atu. E le gata, o le talanoa e le gata ina lauga le upu ma faapena, ia i ai le agalelei o le Atua, ia lea foi toe aoao atu le upu a le Atua ina ia tupu ai le aiga. A, faauma mai pea le tatou lea. Auā o lo o fai mai le tusi, aua ne i e fusi le gutu o le povi, a o solisolia e ia le saito. I le ma lea, e tatau ona avatu i le faigaluega o lona taui. A, upu lea a Paulo na fai ia Korinito. Haleluia. A o la e fai mai ai le tala a Mose. La e fai mai le tala i tua le tala a Mose, la e fai mai le tusi a. Haleluia. Teutonome 25 fuaiupu e 4 a. 25 fuaiupu e 4. I le tagata faigaluega aua ne i taofia, Levitiko 19 13. Ia na e talanoa mai ai le toe fo'i ai agai i tua e toe faamanatu mai ai le tala a le i le Tulafono lea e feapoapoai ai faapea, aua ne i aua ne i nonoa le gutu o le povi, ia o au o le povi a le Atua, a ia faamolemole aua e sau e fafaga le povi, a lona uiga taatia pea le povi e ai. Aleluia. Aua ne i nonoa le gutu o le povi a o solisoli le a o solisolia e ia le saito i le malea e tatau ona avatu i le faigaluega lona taui. A te ai a oe ia e le taui mai le Atua, o le akala le mea lea, aua le solia le aua le nua le gutu o le povi a logi agogoa e le aia le povi na o le pau le kigaina o le povi i le aso atoa uma ua paee e uga pe le povi a faapena foi le povi a le Atua a failoa o e faafofoga o lau faifeau o le povi a le Atua. Aleluia. Oh, praise God. Avatu se mea se ave sui lelei le povi. Ave le mea tuu se mea ai. Aumai se mea e ola ai le faifeau. Fesoasoani i le faifeau ina ia i le agalelei e faalogo le upu a le Atua e le o se upu a fiu. Aleluia. Ae avatu foi ia e le Atua ia te oe le mea e tatau ona e tago e fesoasoani ma agalelei atu ai i le auauna a le Atua. Viia le Alii. Praise God. Aua ne i talia se mau e se toeaina vagana o i ai se mau a le toalua po o le toatasi. A sau le tagata o le talanoa i le faifeau ae sau le tagata mai, sole vai la le la le igupia ai o lau aoao, la le a māmā lau, aua e te talia. Sa tatau ona fai i sana galuega. E leai se mea. Se i vagana koe sau foi la se isi kau mai ia te oe sole. La, ua lua tagata e omai the same problems la e aumai ai. Ia na e te iloa la ua tatau ona e iloaina ua tatau ona ua oo i ai lau faatu, lau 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 talanoaga i le le uso lea. Ua lua mau e aumai o la e sao a. Ua uma ona sau o la le igupi e o a la le sau fua mai la le e a la le feoai ma le teine. Halo, halo. La ua mai sole, o le matua faikaaga alii o lau aoao. Ia, o le a la se. Ua le tasi, aua e talia le toatasi, a lea ua toalua, talia loa. Ua toalua tagata e molimauina. Mafuaaga na a oo ina faasala le tagata i uta pei o pei o Setefano lea, ae sa tu ai ma Paulo e vaai ofu, ae ofu o tagata e toalua na o e molimau. E molimau. Le taimi na oti ai Napota, na faatonu ai Iesapela tagata e toalua la te molimau mai ua fai upu i le Atua ma aga fai ana tala i le tupu. Ae leai se tala. Faamaonia le molimau i tagata e toalua ae le toatasi. A sau la na toatasi, le e le talia. Praise God. Aua ne i sau tagata e ai lana i'a, e ai ana tupe, pe o le a se mea e faamanuia atu ai oe. Fai loa ma lau faaiuga. Ae fai loa ma lau faaiuga. E le o le finagalo lena o le Atua. Viia le Alii. Praise God. Ia aoai atu i e agasala i luma o tagata uma lava. Tagata uma. Ia aoai atu i e agasala i luma o tagata uma, ina ia matatau ai nisi uma lava. Tagata agasala. Aoai loa i luma o tagata sa omai le mau a le toalua lea ua talanoa atu i ai e le a. A lea foi ua toe aoai loa i luma o le ekalesia. Aoai i luma o le ekalesia le tagata ua faalogo pea, faalogo pea, faalogo pea i lona olaga, ae le faamaoni. Aoai loa i luma o le ekalesia. A le faalogo a la, off you go. Uma le upu, uma fautuaga, e lea, lea ua, ua tuu atu, ina ia, ina ia aoaina ai foi le isi tagata la e lafi. Faapea toeitiiti lava fai mai ia te au, toeitiiti lava oo mai le, toeitiiti lava fai mai e valaau mai le faifeau ia te au. Ga. E ese le manaia e te atamai ai. Ou te matuā fai atu lava ia te oe i luma o le Atua, ma le Alii o Iesu Keriso, ma le au agelu na filifilia ina ia e tausi i nā mea, ma ia le muaʻi faasala, ma ia le muaʻi faasala, aua foi le faia se mea ma le faailogaina o se tasi. Aua ke faasala se tagata i lou faailoga tagata. A fai ma le mea e finagalo i ai le Atua ma le upu a le Atua. Praise God. Auā aua e te vave faaee atu lima i se tasi, aua foi le au faatasi i agasala a isi tagata. Ia taofi oe iā te oe ina ia sao lau amio. Aua e sau o le tagata o le tagata la e maua ai au mea, na e le faasala lea. Pe sau le tagata e te lua keni, kau mai le isi tagata e liliu atu, ia sao ona fai e tatou mea. Pei o le uiga lena o le tala, aua ne i au faatasi ma se tagata. Lea ua le mea lea na faatonu mai luga, a lea ua iu ai ina e faia. A lea fai mai aua, lea ua toe tatao mai lava ma toe aumai, aua ne i tatou faia. Sau le tagata e toatasi e molimau mai, sau le tagata, tagata la e te lua feoai. Haleluia. Ua e gakia lava le mea sese a le tiakono, ae leaga lea e te alu soo i lana taavale. Ua e gakia mea leaga a le aoao. Aisea? Leaga lea e te lua faasoa atu pe le ekalesia. A ua e gakia mea ia, lea mea ma le mea. Aisea? Leaga e te alu soo i le fale o lo o fai ai lau aitalafu, fau lalai ai lau aitalafu. A le fai mai, aua e te vave faaee atu, aua e te vave faaee atu ou lima, logo ua e tago e, la e te iloa le tagata e le tatau, a lea ua faaee ai i ou lima, a. E faia le galuega. Aua e te toe inu le vai auli, a ia e inu sina uaina itiiti, ona o lou manava ma lou ma'i e tupu, tupu soo. Aua e te toe inu se vai auli a le faatonuga i le uaina. Ioe. E le faapea se mea leaga le tuu o lau fagu, fagu uaina i totonu o lau pusa ma tuu i totonu o lau peo atu a tagata vaai ai le a se mea e ala ifo ana e a la e sao lelei lou mafoe e le o sau fagu uaina e inuinu pea. A atu la lau ekalesia vaavaai atu inu na tu i o le fagu uaina ae omai ua afa i lalo fagu uaina e faapena. Ae le faapea tiga nei Koe tiga taeao, afai e tiga nei inu le uaina, ia faamanuia mai le Atua i lana faamalologa, alu ai pe o le toe fia e kapuni e lau faguaina ave e keep tonu o se se ia a toe oo foi ina toe faaletonu foi lou manava o le mea na e te tua i ai. E te tago inu inu le uaina, ae le o se faapea inu nei inu taeao faapena, ia, viia le Alii, praise God, ona o lou mai, ae le o sau mea e te inu inu ona ai, Ia pe i ai ni ou mafaufauga foi ai e, aleluia, e fai ai ni ou mafaufauga agai i se isi teine po o se isi fafine, a o lea e le o iloa e si loomatua ia, ia le mea ala ai inu lau aiga. Manuia lau faalogologo mai. 24. E iloa tino agasala a isi tagata e muamua atu i le faamasinoga, a o agasala a isi e mulimuli atu. E iloa lelei lava le isi tagata ma tau le aumai tagata e toatolu o lea ua e faasala ai, a lea ua e faasala le isi tagata. A la ua lalafi mai le isi toalua. Lea ua maua le tagata lea, faafetai ua maua. Ae a, o oe lea, o le tagata manuia oe, leaga lea ua faamasino oe, a toatolu toafa, tele o le au fasioki tagata ma i latou e fai mea leaga solo. Haleluia. E sau, sau le tagata kau, kau mai o ia na, a, na faasala loa lea. Lea ua iloa atu lana sa. E ke kaʻa la e pei a o le iʻa e lavea. Ke kaʻakaʻa e pei a o le iʻa oe ua lavea. Ku ai le makakau, e ke alu ai ke pē. Ke alu ai ke pē le auala. Ke alu ai o tagata ua e oki mai le auala kafe mai lou faua. Aisea? Ae a le tagata le loa lelei le tagata lea ma lana agasala. Ke ele tagata e o ave isi tagata e ala e feofeo. Te iloa oe, e i ai le faalavelave na ou talanoa ai si uso sa ua sa aumaia sa i le falepuipui ma lotu i i ma ma ia ma talanoa lea ma le tala la ua amo uma e ia, ua amo uma e ia le faasalaga. A o le, fa, o le tala ona o lona tama ua fai atu i lona tama, o au ou te avea le mea lea. Tuu mai au, ma lau, ae au kou le lea o le nuu nei ai, faamagalo leaga o lau upu, ou te alu e faataunuu lau upu. O au foi na ou tago ai i le faga tulou, na ou tago ai i laau malosi ma mea uma, faiga alaiga mulimuli uma atu. Ia, na tupu ai le faalavelave lea ia tatou ma le nuu lea. A lea ua ou fai atu ia te oe tama, ia faalogo le tala e ese o le manaia le tala a le tagata. Ou te, ou te ku e polo i le mea lea, leaga o oe na e, e faafetai la i le Atua, na iloa lelei atu lava leaga sa le tagata sau alu falepuipui ma ae galo alu i tua i le palola. Na alu i tua si tama i le palola, ia, ua matua le, ia si tama. Viia le Alii pe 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 ua maliu ia si uso galu ese atu ia te au ina ua fai mai le alu i e ua sau si ona uso faifeau manao la te o atu. Ia, fai atu ia sau ia galu ma le manuia, faamanuia le Atua ia te oe. Viia le Alii, ona alu ai lea o le tagata. Viia le Atua, a o le mea lena na, na maua mai le, i le tulaga o le uso, na ia tauaveina. O isi tagata la e na feo, e feoai fua la tagata la e feoai ma le manua. Leaga e tau ana, le manaia le tala i, Aleluia, na te tauaveina le sisi. Pei o le tala a Iuta lea na fai ia Iosefa, Iosefa, o le ola o le matou tama, o lea i luga o le tamaitiiti lea. O lona atalii laitiiti lava le a fai e le ala atu, ae malie avea au ma au pologa, avea au ma pagota ia te oe, ou te nofo sala i ou luma i lou ola. Ae faamolemole ave le igoa lea ina ia, ia na le mafai loa e Iosefa ona toe faia se tala. Ua ona iloa ua faamanuia le Atua i ona uso ma o latou loto sa loto leaga, loto palapala, a lea ua loto lelei. Ua manuia o latou loto. Viia le Alii. Faapena uma lava le, le uso lea, viia le Atua, a le fiafia la ia o ia i le fiafia ia e sau i le lotu o taimi uma e alu taavale piki mai, a taimi a o agai mai ma si ana fanau. Ia, faapena le tulaga o lea e fai mai ai le Tusi Paia. E iloa tino agasala isi e muamua atu i le faamasinoga, e muamua atu i le faamasinoga. A, la e sau i le faamasinoga la ua, e lako ala ua iloa lau agasala. A o isi tagata la e lalafi, pei la le fai mai. A, la e fai mai. A o agasala isi e mulimuli atu. A. E ke alu ala, a la e kau mulimuli le mea ia te oe. E ke alo la, e ke le o filemu. E te alu a, e le o maua sou toa. Aisea? Leaga e oona le mea lea ua alu ma le tagata lea, la ua tau e le tagata lea. A lea e te ola, e te ola faifai togafiti a. E leai se tagata fai togafiti i luma o le Atua. O le fuaiupu mulimuli, e faapea foi galuega lelei a isi, e iloa tino ia, o mea foi e le o faapea e le mafai ona natia ia. E iloa, e faapea foi galuega lelei a isi, e iloa tino ia. O mea foi e le o faapea e le mafai ona natia. E le mafai ona natia au galuega lelei. So o se galuega e ke faia e. Afai e taumafai tagata e nana, e aliali. Pe ke alu atu ma le kupe o le ioe, ae gagā e le tagata, e aliali iā oe i luma o le Atua lou fai mea lelei. A o le tagata fai mea leaga. Haleluia. E le o se tagata lelei. Ae aliali a lou fai mea lelei i luma o le Atua. Ua e faailoa i luma o le Atua. E ui ina le iloa e tagata e le iloa e ai, ae silafia e le Atua mea uma. Viia le Alii. E aliali i luma o le Atua. Faamanuia mai le Atua i lenei taeao. O fautuaga, o le feau lea, o se fautuaga. An advice for you and me and everyone who hear God's word. O le toe fautua ia te oe mo nai tinā, aleluia, mo i latou o tinā ua oti a latou tane, o toeaiina, aleluia, e le gata foi lea, ina ia faapea ona tatou toeaiina ma tauleleaina, ina ia faapea ona tatou faia le galuega a le Atua ma le felagolagomai ma le feoeoeai. Ia faamanuia mai le Atua ia te oe i lenei taeao lou aiga. 12 auina atu le tatou polokalame. Ai mai inu e mamao le ala ona o Iesu. Amene ma amene. Faafetai mo faamanuiaga Ropeta Pelemasina ia ia le uso foi ia Tanuvasa viia le Alii. Faafetai, faafetai. Amene ma amene.